Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50, ka naˉ 20. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve tawˆ la ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ ve miˬ tawˍ kuiˬ iˉ kaˆ pehˬ shaˉ lo haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, haˉ pui shiˍ g'aˇ u hk'e le g'euˉ leˆ-e ve teˇ maˬ leh, haˉ pui shiˍ chu chu hkaw hkaw ve teˇ maˬ chi teˇ geh chehˇ taˍ leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Hpaˇ-oˬ, nawˬ k'o g'euˉ-e leˆ-e daꞈ jaˇ neˬ, g'aˇ u hk'e le yoˬ, a luˇ shiˍ hk'e le yoˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ awˬ mehˍ hpaˇ-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw tcuhˉ puiˍ awˬ haˉ hpawˇ geh ngaˬ chehˇ-a htaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'e le chu chu hkaw hkaw ve yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te-a laˇ leh, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te paˆ-a laˇ leh, haˉ pui-a ngaˬ ve haˉ hpawˇ lonˉ chi paˆ ce laˇ leh ngaˬ chi hk'ehꞈ tawˆ-e ve, iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ chi ngaˬ hk'a te htiꞈ ce laˇ ve, chi pa taw ngaˬ chu hkaw-e ve chi oˇ htiꞈ k'o oˇ hk'ehꞈ, chaw htiꞈ k'o chaw hk'ehꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ tawˍ te ngaˬ hui a lonˉ leh g'awˬ sheh laˇ ve pa taw leh, ngaˬ ve chu chu hkaw hkaw ve hk'a peu-eˬ chi awˬ htiꞈ baˬ dawˆ baˬ cehꞈ baˬ leh, g'awˬ sheh laˇ ve chi awˬ htuiˍ laˇ ve hk'e le te leh ngaˬ leˇ te leh hpehꞈ la leh chaw kaˬ lo pehˬ shaˉ lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chu hkaw ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Oˇ yoˬ laˇ. Ngaˬ k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ poˆ tawˆ la kaꞈ teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ heuˆ-a leh teˇ pawˆ tiˉ chaw kaˬ lo gaˬ la leh, ngaˬ awˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve law. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te leh htiꞈ baˬ laˇ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ ve chu hkaw ve haˉ pui shiˍ chi chi hk'e k'oˆ ve yoˬ k'o, haˉ pui shiˍ lehˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ pon tawˇ pa haˉ te leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ tehˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ chaw htiꞈ heuˆ oˇ htiꞈ heuˆ hpehꞈ leh, chu chu hkaw hkaw ve caw hk'ehꞈ peuˬ ve, g'awˬ sheh leh htuiˍ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ baˬ-e leh leˇ daꞈ jehˬ hpehꞈ la ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Kanˉ awˬ hk'aw maˇ g'a te ve, kanˉ awˬ hk'aw g'a jehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ kaˬ g'a pai ve, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ-e ve le, awˬ suh g'a hpaˆ daꞈ-e ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a leh, a shu kaꞈ ga laˇ maˇ g'a leh, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a peu-eˬ g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haꞈ g'awehˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui chehˇ haꞈ la ve naˬ gawˬ la ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shuˉ-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, ngaˬ hui a suhˉ te laˇ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui a daꞈ la tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ ve leh shu ceˬ g'a te ve, shu hk'aiˉ shu beu leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ aˉ k'o, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo gaˬ-e leh jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ yawˇ geh lo ca chehˇ la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ-a ve, awˬ hpawˇ suh laˇ ve, hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ puˍ kaꞈ suh ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yawˇ awˬ pi ma ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, awˬ pi ma kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e yoˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ pi ma geh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve pa taw, yawˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ baˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh shu caˬ jawꞈ baˬ ve, caˬ shiˍ caˬ nu g'a ca g'awˆ cehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ-e ve, tuꞈ hkanˍ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Oˇ kaˬ lo Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh awˬ hk'aw leh, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ e lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpehꞈ-a ve, g'a hkanˍ-a ve law k'oˆ ve chi, Ruˇhtaˆ leh awˬ hpawˇ maˇ suh hk'e k'o, Bawˇzaˆ htaꞈ maˇ g'a. Ruˇhtaˆ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ maˇ suh leh yaˇ paw la k'o kaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ hpawˇ suh piˇ leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ baˬ leh awˬ pi ma geh laˬ leh Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh, oˇ kaˬ lo Awˇbehˆ paw la ve, Awˇbehˆ ve yaˇ k'o Yeˍsehˇ, Yeˍsehˇ ve yaˇ k'o Daˍviˆ te leh Daˍviˆ ve awˬ hk'eun hk'aw lo Meˍsiˉyaꞈ paw la ve k'oˆ ve chi, awˬ pi lonˉ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ hpawˇ suh ve pa taw, g'a tuꞈ hkanˍ ve pa taw, mvuhˇmiˬ aꞈ baˬ ve pa taw, g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Yawˇbaˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve shoˇ ve maˇ cawˬ shoˉ peuˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ la le. Cawˬ haˍ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'awꞈ maˇ la tuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ haˍ. Yaꞈ sheh Yoˇsehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 50, 20 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ ve yoˬ ce. Yoˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ hawˉ caˇ laˇ ve k'oˆ chi, puiˉ ngaˬ suh tuˬ te laˇ ve, ngaˬ naˬ tuˬ te laˇ ve, awˬ haiˬ te laˇ tehꞈ tehꞈ ve nawˬ hui Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw daꞈ la ve le. G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi nawˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'e, chaw maˇ maˇ a shaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui chi hk'e te laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui te leh luˬ ve mehˆ, G'uiˬsha chi ve awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te laˇ leh nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ponˬ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ leh te ve, nawˬ hui maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ chaw haiˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ te hpanˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ hpehˇ baˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ a laˇ ve teˇ htaˇ maˇ nawˆ hpaꞈ tawˆ veuꞈ ve maˇ nyi a taˍ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ leh yawˇ htaꞈ shaˍ g'uiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ nyi maˇ hpehˇ baˬ taˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan hkanˍ suh tcuh piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ leh yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˇ lo G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ tcuh piˇ ve, ca taw laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, venˇ jaˇ awˬ ceuˬ tiˉ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ naˍ pawˆ a suh, k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˇ a suh, leh bon yehˬ awˬ hk'aw suh, laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ lu deˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. K'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve a cawˬ tawˆ la k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve, mvuh ve, cawˇ ve, biˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ hui dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ vuiˇ hk'e, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ vuiˇ daꞈ ve hk'e, vuiˇ jaˇ k'o maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi a ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui dawˇ nyi a ve hk'e maˇ ca heˆ law. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ a ve, teˇ pawˆ lehˬ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ po tcuhˉ tuˬ hk'a lehˬ k'ai awˬ k'oˆ loˬ naˉ neˬ le, yaꞈ nyi laˇ awˬ hkawˇ yehˇ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ law le, yuˇ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ a laˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ve, ca dawˇ maˇ gaˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ, yawˇ hui maˇ dawˇ taˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ a Saˍtanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ leh ponˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ te leh awˬ hk'aw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ dawˇ a ve aꞈ kehˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ceh maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ bvuhˬ zuhˇ k'ai ve ca htaˍ maˇ g'a g'a k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Saˍtanˍ k'o lehˬ-oˬ, lawˇ naˆ gawˇ laˬ gawˇ taꞈ hk'aw hk'oˆ lehˬ-oˬ dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chaw mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ biˇ zuhˇ ve ca htaˍ maˇ g'a-o ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ aꞈ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon taˇ hpehꞈ bawˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ g'a ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ aꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ aꞈ law nyi aꞈ taꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 29 11 awˬ hk'aw, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ gu taˍ ve oˇ ve nawˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon gu piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ca k'oˆ leh maˇ g'a ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ g'a ve, ca dawˇ leh maˇ pawˍ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ te leh chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve. Oˇ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ lawn a cuˇ leh ca vuiˬ caˇ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ca vuiˬ la ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ g'a mawˬ ve. K'awꞈ mawˬ leh awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ ve yaˇ hkawꞈ chi hkawꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ca chehˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yoˇsehꞈ yawˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ shawˍ hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ chehˇ ve te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo uiˍ la tcuh ve, Moˉseˍ ve awˬ ceˬ tawˆ e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, oˇ hk'aw a paˍ lo teˇ hkawꞈ shehˉ g'a k'o, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ shawˍ k'o leh yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ shawˍ k'o, nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw chi ma ma hpehꞈ la tcuh ve, awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, a shu dawˇ mawˬ taˍ le. Chaw maˇ dawˇ mawˬ ve kanˉ G'uiˬsha te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve chaw ngaˬ hui ca na maˇ g'a, ca dawˇ maˇ pawˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu chehˇ ve cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law nyi tuˬ loˍ ve, haˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi maˇ daꞈ ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ lo kanˉ te tcuh laˇ, kanˉ teˇ maˬ tcuh ve chi aˉ hk'aw k'oꞈ e leh, go hk'ehꞈ teˇ maˬ, go hk'ehꞈ taˆ e ve go teˇ maˬ awˬ ha sawehˇ laˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi htaꞈ k'awꞈ la leh, oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ ha chi sawehˇ sawehˇ ve, sawehˇ leh sawehˇ peuˬ ve, sawehˇ peuˬ e ve teˇ hkui chi awˬ naꞈ meuˍ g'uiˬ teˇ jaˆ chi awˬ go sawehˇ ve awˬ hk'oˆ jaˆ te laˇ sheˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ sawehˇ k'o, huiˍ jaˇ awˬ maˇ te gaˇ-oˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ pa geh hawˍ kaˆ meuˍ leh k'ai ve, ngaˬ pa ngaˬ hk'e ceh ceh hkeuꞈ ve te k'o, yaw leh meuˇ gaˬ-oˬ, naꞈ meuˍ g'uiˬ chaw ngawˉ e laˇ leh co-e maˇ nyi sha maˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi nyi leh k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, teˇ chiˉ maˇ heˆ neˬ chi go hk'oˆ ve chi nawˬ naˆ e ve chi ve a, nawˬ aˉ hk'aw lo cawˬ ve hpui yehˇ, hpui yehˇ bvuhꞈ tcuhˆ e ve a mawˬ laˇ. Hpui yehˇ bvuhꞈ tcuhˆ e ve hk'e le ve naˆ e ve g'awˆ e ve chi a, awˬ mehˆ g'awˆ e ve hk'e le hpui yehˇ bvuhꞈ tcuhˆ e ve teˇ maˬ haˉ shawehˇ a k'oˆ ve, go hk'oˆ taˆ e chehˇ ve. Hk'e te go hk'oˆ taˆ e chehˇ ve hpui yehˇ awˬ ha teˇ hkeh shawehˇ leh, oˇ yaꞈ sha naꞈ meuˍ g'uiˬ ngawˉ ve chi a, hpui yehˇ bvuhꞈ tcuhˆ e ve awˬ maiˉ hk'e le hpehꞈ, awˬ mehˆ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, hpui teˇ hkeh go aꞈ taˆ e chehˇ ve hk'e le te awˬ ha tawˆ la ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi cuˇ yiˍ lo yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ shawehˇ ve awˬ ha go, shu aꞈ kehˉ a shaꞈ cawˬ jaˇ k'oˆ ve, go cawˬ a k'o nyi go hk'oˆ hpui yehˇ kaꞈ taˆ e chehˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi te laˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ taˇ hpehꞈ bawˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˆ ve kuˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ yanˇ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a shiˍ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ ti hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mehˍ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, nyi ma maˇ luˬ leh, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ htaꞈ leh teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh G'uiˬsha te laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh a naˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˇ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ leh, awˬ vuiˬ hk'a peuˬ ponˬ k'ai lawˬ k'ai hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu peu leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to hu uiˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ. ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te meh meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ maˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ tiꞈ miˬ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, Jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve